Ripengrang, na·simang SR-na kal·e nitaibo, anga na·simangna second round-o kal·na gita gutirangko on·atna. Mijalni second round-ode 01-ko kal·aha mo, 05 aro 01, 0 house-rangko kal·a. Indakemina da·al na·simang 13 tarikna kal·e nina gita man·gen. Second round-o ne, house aro ending-ko anga na·simangna on·atna. Na·simang SR-na kal·e nibo. House-ara 5 house aro 0 house ne. Ending-ara 1 ending aro 0 ending. Da·ode na·simang ianiko direct kal·genchim ong·ode, ending aro house-ko ra·genchim ong·ode, apsan ong·aigen, unigimin na·simang iarangkode kal·nambe ne. Iarangkode kal·nambe, indiba target-rang name nikgenchim ong·ode, na·simang kal·e nina gita man·gen. Indiba na·simang ianiko minggittamrang ra·aibo, bang·e ra·na gita nangjawa. 00 kal·bo, indakemina 50sa, 15 iarangko na·simang kal·e nina gita man·gen. 50-koba direct kal·ataibo ne. Minggittam mingbri na·simang ianingkon gutiko tariemina kal·bo SR-na ne.